بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله حق حمدي والصلاة والسلام على أشرف النبي ورسوله وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين جهدوا في سبيله أما بعد مسجد أقوم yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami sudah keliling di hampir semua masjid Serui. Biasanya di masjid-masjid di Kabupaten Kepulauan Yapen kalau habis Isya, Pak, jamaahnya itu habis keluar di teras. Alhamdulillah di Masjid Agung kiri kanan tidak ada orang di teras, Pak. Ini berhasil ini pengurus. Setelah salat Isya di masjid lain teras-terasnya full orang di teras pak karena mereka menganggap tausiah seperti ini tidak ada nilai pahalanya tapi alhamdulillah di masjid agung baik di depan saya di sebelah kanan dan kiri saya di teras tidak ada orang pak semua di dalam ini luar biasa puji syukur hadirat Allah subhanahu wa ta'ala kita masih diberi waktu oleh Allah subhanahu wa ta'ala sampai pada malam hari ini tidak banyak orang yang diberi kesempatan maka kita memuji nikmat terbesar Allah Subhanahu wa taala kepada kita selawat dan salam tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkat beliau kita ini menjadi umat pilihan ini bukan kita makanya kita menjadi umat pilihan tapi baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Isa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia sebenarnya Allah sudah tahu kalau manusia itu sukanya melenceng dari aturan. Keluar dari jalur ketetapan Allah. Mana buktinya jamaah? manusia pertama Nabiullah Adam alaihi salam ketika diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dia berada di dalam surga kata Allah wa qulna ya adam uskun anta wa jannah wahai adam tinggallah di dalam surga bersama istrimu wa qulamin harogadan haisusituman Silakan nikmati makan semua apa kenikmatan yang ada di dalam surga. Wala taqrab sajarah. Tapi ada satu larangan Allah. Semua dibolehkan. Ini bisa kata Allah, ini bisa, ini bisa, ini bisa, tapi ini tidak bisa. Apa yang terjadi jamaah? Manusia pertama saja Nabi Allah Adam itu sudah melanggar. Maka dari umat terdahulu diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertaubat termasuk Nabiullah Adam alaihi salam umatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah paham betul bahwa umat Muhammad itu orangnya kerdil-kerdil tidak kuat seperti Bani Israel Maka kita disiapkan bulan suci Ramadan. Untuk apa? agar sebelas bulan kemarin yang di mana kita banyak melakukan dosa kita hapuskan pada bulan suci Ramadan ini. Maka itulah di bulan suci Ramadan jamaah ada satu malam dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala malam Lailatul Qadar. Ini kalau di Masjid Agung rata-rata kalau 10 malam terakhir itu banyak yang bermalam Bermalam di masjid agung, banyak ya jamaah, banyak yang bermalam. Betul, banyak yang tidur atau banyak yang berzikir kepada Allah. Itikaf yang dimaksudkan oleh Allah bukan datang pindah tempat tidur, jamaah kita datang beribadah di masjid. Nah, disiapkan malam, lailatul qadar, tapi ternyata banyak kalangan Islam. menganggap malam lailatul qadar itu adalah malam biasa-biasa saja perhatikan ketika Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kalimat di dalam Al-Qur'an wa ma adra ingat baik-baik ketika Allah menyebut di dalam Al-Qur'an wa ma adra ini Allah memberikan kita wanti-wanti Wahai umat Muhammad, wahai manusia, perhatikan apa ayat yang setelah itu. Coba kita perhatikan ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan neraka. Salah satu nama neraka adalah Al-Qari'ah. Kata Allah, Al-Qari'ah wa ma adra qari'ah. Apalagi nama hari kiamat Al-Haqqah. al haqqo kenapa hari kiamat itu kejadian maha dahsyat ketika Allah Subhanahu wa taala bercerita neraka wa ma narun kenapa neraka itu kejadian yang sangat, sangat dahsyat lihat ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan malam Lailatul Qadar Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adra Baru setelah itu Allah sebutkan Lailatul Qadar khairum min alf Ada apa di malam Lailatul Qadar itu? Ternyata begitu mulia yang manusia banyak menyia-nyiakannya. Habis waktunya? Habis. dua menit. Baik, saya lanjut dua menit katanya. Salah satunya Al-Quran hikmahnya diturunkan di bulan suci Ramadan berhubungan langsung dengan perintah siam puasa itu ternyata kita manusia ini tidak mampu menjalankan syariat Allah yang ada di dalam Al-Quran kalau hawa nafsunya kita tidak mampu dikendalikan. Maka itulah Al-Quran turun di bulan Ramadan Sekaligus perintah puasa di bulan Ramadan satu bulan Agar kita mampu mengendalikan hawa nafsu kita Maka untuk menilai ibadah siamnya kita betul Mari kita lihat Ketika Allah menyebutkan Aqimus sholah wa atus zakah Para sahabat Rasul Disebutkan oleh Rasulullah 10 orang dijamin masuk surga Salah satunya Abdurrahman bin Auf Ketika disebutkan ini, apa yang dilakukan? Dia orang kaya, Pak. Orang kaya yang pingin miskin, tapi tidak miskin-miskin. Kita jamaah orang miskin, pingin kaya, tapi tidak kaya-kaya. Abdurrahman bin Auf dijamin masuk surga. Bayangkan, untuk mau miskin, Pak, tidak ada cara. Ketika di Medina, busuk semua kurmanya. Itu Abdurrahman bin Auf dibeli kurma busuk ini. Akhirnya dibeli, beli ada asar, dia jatuh miskin dari asar. Ba ada Isa, datang utusan dari Persia. Datang utusan, ternyata di Persia ada wabah penyakit. Menurut tabib di Persia, penyakit itu disembuhkan dengan kurma busuk. Maka dibelilah kurma busuk yang dibeli Abdurrahman bin Auf berlipat kembali kekayaan Abdurrahman bin Auf. Kenapa mereka berani melakukan ini? Utsman bin Affan salah satunya yang dijamin oleh Rasulullah ketika ditarik Utsman bin Affan orang kaya Pak. Meninggal Ruqayyah, istrinya anak Rasulullah, kain kafannya ditarik ke kepala, kakinya kelihatan. Ditarik ke kaki, kain kafannya kepalanya kelihatan. Kenapa? Bulan ke-10 sebelum bulan 12 belum sampai masa haulnya, mereka keluarkan 100% harta mereka. Kenapa? Karena mereka telah puasa mampu menjalankan syariat Allah di dalam Al-Quran. Ketika Allah sebutkan di dalam Al-Quran, Lillahi ma samawati wal ar. Semua apa yang ada di langit dan di bumi itu kepunyaan Allah. Punya kita apa? Mobil bukan punya kita, tangan bukan punya kita, kaki bukan punya kita. Lillahi ma samawati wal ar. Allah yang memiliki semua apa yang ada di langit dan di bumi. Inilah yang dipraktekkan para sahabat ketika turun ayat Al-Quran karena mereka mampu mengendalikan nafsunya dengan siam tadi maka mereka dijamin masuk surga. Pertanyaannya, kita mampu tidak? Jangan sampai kita dikalahkan oleh seorang wanita malang. Terakhir ini penutup satu menit. Wanita lima menit? Nah, satu menit saja. Wanita malang ini namanya Sharmuto. Ingat Sharmuto. Kalau bahasa Indonesia jemaah kupu-kupu malam. Di tahun kelima Hijriah ya, pada tanggal 25 ramadan ini dia mau pergi ini kerja malam dia harus melewati Masjid Nabawi. Ketika Sharmuto mau pergi kerja malam sampai di depan Masjid Nabawi di malam 25 ramadan ternyata dia menyaksikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang beristighfar mohon ampun kepada Allah di dalam Masjid Nabawi. Maka Syarmuto tersungkur di depan Masjid Nabawi, dia menangis kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, Muhammad yang telah Engkau jamin masuk surga, telah Kau hapuskan semua kesalahannya di malam Lailatul Qadar." Dia beristighfar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara saya wanita yang sudah jelas masuk neraka Karena saya wanita penzina Pada malam hari ini saya akan menggadaikan diri saya Ya Allah ampuni ya hamba Keluar dari mulutnya syarmuto Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni Datang Rasulullah dari masjid Lalu mengatakan kepada syarmuto Wahai syarmuto kamu wanita beruntung pada malam hari ini engkau mendapatkan lailatul qadar jadi doa setiap malam dibaca ini Pak bukan dari Rasulullah bukan dari tabiin bukan dari sahabat datang dari wanita malang keluar dari mulutnya Allahumma innaka afu'un tuhibbul afwa fafu anni ya Allah engkau Maha pemaaf engkau mencintai orang-orang yang meminta maaf maafkan hamba pertanyaannya kita berapa kali baca ini Berapa kali pak? Mampu tidak kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Jangan sampai dikalahkan kita oleh wanita malang. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.